Our lives teach us that we are not the makers of our own destiny, that sometimes our dreams and illusions can take us down the path of hurt and destruction. Pero no te vayas, hija. Somos pobres, pero no nos falta nada. Además, pues me voy a quedar muy solita. Mami. Pero si no me voy para siempre. Solo es para que yo vaya a estudiar y para ponerte la tiendita que tanto querías. Te voy a extrañar mucho, chaparrita. Prima, ya son 2 meses en Dallas y no le he mandado la gran cantidad de dinero a mi mami. Ay, no, prima. Ya te diste cuenta. La vida es dura y para el endocrimentado más. Something unexpected in the life of Jacinta will force her to make a decision and face a life filled with bitterness and sorrow. Por dinero no te preocupes. Estoy a punto de conseguir un trabajo en donde voy a ganar mucho más. ¿Qué has sabido de Remigio, Micaela? ¿Cómo le ha ido en el otro lado? Ay, ese marido mío. Como no sabe leer ni escribir, nomás me manda dinero. La semana pasada me mandó dinero con los López que vinieron de vacaciones. Chonita, Chonita, ¿qué tiene? ¡Federico! ¡Federico! Hey, sweetie. My name is Paul. Have you ever thought about being a model? Thank you, sir, but I don't think I would be good at modeling. Well, let me tell you, you have a real nice body, and you're very pretty. Tell you what. Take this card, think about it, but really think about it, honey, and give me a call. Te escribo para mandarte mi nueva dirección. No te vayas a enojar conmigo, amorcito. Pero en estos momentos estoy viviendo ya en la ciudad de Nueva York. No me lo vas a creer, pero fui contratada por una agencia de modelos y me van a pagar muy bien. Isn't this yours? Well, you should be very happy, girl, because now you can travel with me all over the United States. No! You have no idea. No one has the slightest idea of what it takes to come into this country. Better yet, illegally, like me. If I would have known, I wouldn't even bother to come. But you listen to me, Paul. I am going to succeed. And your world is going to respect me. Jacinta's actions affect Felipe, her first love. And now that Jacinta's in the U.S., who will look after Chonita? Lo siento mucho, Felipe. Pero no te traigo buenas noticias. Tus padres tuvieron un accidente sobre la carretera. Mi hijado René está muy golpeado y está muy grave. Anímese, Chonita. Acompáñeme. Vamos a ver a Jacinta San Antonio. Anda, muchacho, si apenas puedo moverme. But Felipe's happiness is suddenly shattered when he realizes that he may lose Jacinta's love forever. Retírate del lugar. Jocelyn, Jacinta, o como tú le quieras llamar, no quiere verte. Me siento cansada, Felipe. Acomódame la almohada. Quítame los lentes, por favor. What kind of future awaits Jacinta after not seeing her mother for 6 years?
Will life give her a second chance at love? Will Jacinta ever truly be happy again? ¡Felipe! ¡Jacinta está muerta! Jacinta, a love story in a real world.